ARSA ibá háraiyóne Ruáingga koum fúrai giyói diya. Ekkuare duniyattú sáf fúrai zaibói de. Duniyar mazé Ruáingga hoóde yián namó no tákibou. Ar Ruáingga koum ibá iín dojjal boni zaibói, dojjal, dojjal. Zalem boni zaibói. Kanal boni zaibói de. Zodi ARSA Allah no gorouk aziz giyé hoódde óile. ARSA beggúnottu bona foredde. Fura Ruáingga koum ARSA, Irani koum dekká no hondilla. Zibá Ayatullah Khamenei asé, íbaré de tará lidar mane de, íbaye zendilla hoó, héndilla añára mani de. Íbaré dekíle foijjonto dó maincóttu itaccá fán kúci ói zagói manúic. Bana sirif Ayatullah Khamenei íbaré dekíle dó maiyafuain, morotfuain de, gurafuain de, dhoóñr maincé adde burá maincé dekíle dó itaccá de, it faile zendilla fuain kúci ó, te yá yó Irani koum Ayatullah Khameneire dekíle héndilla kúci ói zagói. Kiyólla? Íba hókkor uore de ham gorí dahái de tolla. Gura gura fuaindóre foijjonto de galoré engori dóriyaré, dhikká goríyaré, suma de de. Gura gura fuaindór thalor mazé zaiyaré dui rakát nuáz foraiyaré fuaindóre dini banaiyé. Ar koum híbaré de asé endilla tagot wala banaiyé, endilla gairot wala banaiyé de, honó uggúa koume, honó uggúa zate añárar ítarar banai diriya mani, añárar uggúa baiccáre, uggúa fuaindóre, uggúa burá maincóre, uggúa gura fuaindóre, honíkka uggúa thulki maijjé dé óile fura Irani koum bekkín ítarar hoóñr maribá de. Endilla banai félaiyé. Te añárar koumor bútotti héndilla uggúa hókkani robbani lidar uçiyaré aiccé né, e ziín duñra duñri gorér, iín óile dhoóñr dhoóñr tabbe ókkol iín. Dhoóñr dhoóñr tabbe. Lidar haré hoó de íte híin ó no zane. Lidar keéngorí bone de híin ó no zane. Lidar hon zagattú uçé de iín ó no zane. Lidar keéngorí bone de, har soport loiyaré lidar bonibó de iín ó no zane. Bana sirif tabbegiri gorí, koumoré zulum goríyaré, thiañ háiyaré, thiañ loiyaré de asé, fet falon, zindigi goron, yián de zane de. Eçé woton hoçé, te hoçé, Kuran hoçé, te hoçé, amantu billahi hoçé, te hoçé, Allar hókum nobir torika hoçé, te hoçé, kessú hoiyó no fare. Buijjó né hotá báiyain ókkol? Toi e iínor duara añárar koumor hálot endilla ói giyói de. Etolla hoóidde báiyain ókkol, ARSA sára Ruáingga koumor izzot nái. ARSA Al Yakin sára Ruáingga koumor ki nái? Honó kodor nái, honó izzot nái, honó muillo nái. Buijjó né hotá báiyain ókkol? Fura Ruáingga koum ARSA boni Arkanor zominoré cíni ar loiyaré, Arkanor zomin híyanor mazé de añárar zomin añára loiyum, añárar zominor mazé ze zalem asé, hé zalemoré mariyaré de asé, zaga yíanttú dafaiyaré, añárar zomin añára kobza gorí, añárar koum de, añára de eçé tákiyum de, añára de eçé hókumot goríyum de, yián zodi dile demagor bútore golai faijjí de óile, golaiyaré zodi añára ham gorí faijjí de óile, tóile añáráre duniyaiye sinibó de, tóile añáráre duniyaiye, "Ai, come on," en hoibó de, há hoibó de, "Idhar aa jao, bhai, gale lagao, hum tumse gale lagayenge, sine se sine laga ke bhai tumse hum mubarakbad denge," en hoiré yá de izzot goríbo de, holla, gola gola milaibó de, yá milaibó de. Golai gola milaibó de, sinai sinai bazaibó de, yá bazaibó de. Zedin añára zomin wala boni zaiyum boi, zominor mazé hókumot gorí fariyum, hédin de duniyaiye añáráre sinibó de, noóile lati maribó de engoriya. Sala abbar maiya hoiyaré engori lati maribó de. Lati mari, ite lati mari ikká loi zaibó, ute lati mari ikká anibó. Zendilla Hozorote Husein roziyallahu taala anhu íbaré uitará haçi baade boñl kélaiye, mane, matá loiyaré boñl kélaiye, etará mari uitaráre der, hétará mari ítaráre der. Mane, ek átot bazili bóle, maijjé de bekkún borbad giyé goi, abbar noiya gorí maro. Matá ibá mazé lati maro. Toi yá yó Ruáingga koum ibáre haçi baade foijjonto dó, hé, holla loiyaré boñl kélaibo, muúmikká zaiyaré. Étolla hoóidde bekkún ARSA bono, ARSA zindabad, Allaye ARSAre, Allaye ARSAre, Arkanor zominor wosila banaiyóre Arkanor zominore fata gorí douk. Ki Rohingya hoó de íba ki manúic né náki, ítarar nam né náki yían? Kiyór nam, ki hoó de yían? Hoi no fare de mala beci asé. Te hé, ekkán zahat mazé ar zodi honó uggwá maincé zodi Rohingya hoó de íba hoó de, endilla kúni goijjé, ar honó uggwá molaiye. Ítara Rohingyar etahas no zane de héilla maincór muúntu zodi ekkán Rohingyar issue uçí aile, ó Rohingya hoó de endilla hoó de añáttu hoó de giya mal sur goijjé, baade hoó de endilla hoó de kúni goijjé, endilla hoó de hoijja diyé, endilla hoó de obohoron goijjé, endilla hoó de maiyafuare zulum goijjé. Hén hoó de hín 100 mazé 100 tarár bútore lage de kiyólla, Rohingyar etahas ó no zane, Arkanor etahas ó no zane, e no zane de hétolla buli ar Allaye de asé mamala yían tuli de yían de añárattu cúkuriya goron za. Yían loi honódin guccá no óiyum. Onorá honó etek goródde no óiya. Hár uggwá maincóre hoómot de mui, Rohingyar báiyain. Añárattu cúkuriya goron za. Zeén niki 100 mazé 80% maincé Rohingyar etahas ó no zane, Arkanor etahas ó no zane. Te no zanat mazé añára beci lamba thaim loi tiyare duk faitam. Sár mottu aró 10 bosór, 15 bosór, 20 bosór héndilla lamba thaim loi ti duk faitam de, hé duk yían de asé yá no faiyum. 100 mazé 80% maincé Rohingyar etahas íba no zane, Arkanor etahas no zane. Zane de hítara yó mouka no far buzái dibolla. Zane de hítara yó buzáibolla honó ekkán mouka no miler. Yá tuñí ziyán TikTokor video tuli diyó yá, yíane de asé, hodún faida goijjé hoi faro né? Zeén niki 100 mazé 80% maincé no zane de, hé hítara yá zanibo diya. Yá de asé, hélom yá gúlibo de taráttu. Rohingyar hélom, Rohingyar hon torikalla hotá hoó foribo de hín de asé, tará yá ibelekká hásil gorí faribo de. Endilla hélom ola hotá beci tole zaiyóre, tolor hátat mazé zaiyóre fori táikke de hétolla añára engorí duk faidde. Eriyar hókumote yó héddur mazé, bilot mazé goru eri diye, sóol eri diye, fán añáráre eri diye de. Héen de asé, eriyar hókumote departmente or tokkor maincé yá ottai. Yá hítara nize baze ekral goródde ki, beci beci becicca maincé, iín de asé añárar hosúri. Hókumote ekral gorédde yó, hóde iín hóde añárar hosúri. Kiyólla, añárar dec de asé, añára hóde kúla aijjí. Ítara monca muzi góli faijjé. Hóde Brunair mazé sarí dhakáttu gíra diya. Brunair mazé uggúa fiáñra uddúa góli no fare. Singapuror mazé góli no fare. Tarár dec tará sóoler. Añárar dec óile sóoltam buli. Ítara hóde góli no faitto. Ítara hóde yá góliyaré. Híyan de asé añárar mang óiye de. Añárar golti óiye de, hétolla ítara góli faijjé de. Te ítara insán hísabe ítarare góille, taráttu solafira yó forer, híyanot mazé de asé, ítara ziyán hók hotá hoó forer, ziyán niki asóle hotá hoó forer, híyan no hoódde kiyólla, ítarare de asé, endilla fonná foitte diya foribó, hítara yó insán, hítarare de asé, solti foitte diya foribó, hín no hoódde kiyólla, hítara córmot fori giyé de hétolla. Tolla Allar torfóttu ziyán ó, yían de asé, tuñí de asé, bálai óiye de yían kobul gorí loi, cúkuriya adai goró. Ki añárar théngor tole zottót zobin nái, hétolla buli aré de asé añáráttu hár thaimor mazé dhisab mari tákon nan, añárálla faida beci. Honó hálotor mazé honó uggúa Rohingya hítarare zuab dibolla kucíc no goríyum, zuab di fariyum, motolob zuab diya foribó de, torika loiyaré zuab di zodi no zanódde óile, tuáñra zuab no diyó. Hítara buzí faredde óile, hítara tuáñr hotá yían de asé, tin sair motto fúni saiyó, sóiyi óiye náki no sóiyi óiye. Toi social media mazé sári diyó. Zuab di faribá, zuab bontor lainor fore diya foribó, zuab. Ziyán sóiyi sóiyi asé, ziyán niki orijinal hotá asé, híyan zodi zuab dódde óile háribo. Héçe ekkena sóiyi óiye, ar ekkena zodi nasóiyi óiye, héilla théra mara golile, híin nizolla hóti óibo. Te étolla hoóidde, añárálla, ziín niki orijinal manúic asé, Arkanor etehad zane, híine de asé mouka ya faiyé, hókumoto mouka ya faiyé. Becá beci pablike hoói aiyédde ki, VDP r mazé lot faiyé de, ta beçiye tuli di de asé ya. Hé? Ítarare Rohingya hoóde íba hoóde kúni gorí zikká ikká zagí farer, hosúr gorí zikká ikká zagí farer, ziyáte mazé duan kúli farer, ziyáte mazé hoóde uán ián gorí farer. Iín mouka hone kúli diyé? Gormente diyé kúli. Gormente zodi tarare de asé, átot mazé rakíto ze honó ekkán diyaré de asé, tarár gún tará de asé, gorór mazé átot táito, ítara hoóde edún zulumot mazé no foitto, edún giyan mazé yó no foitto. Pablike zettót nize baze ekeral goijjé, ya gormentottún ó goitté ekkán rasta óiye, ó pablike endilla hoódde ói, añára gorí zaiyum. Pablike borabor hoór de, hodúne, gormentor hosúri hoór, gorment ítarare de asé, hédduror mazé kúra eri diye fán eri diyé, ítara ziyán mone hoó yían gorér, toi ín añárar hosúri, ín gormentor hosúri no. Ze honó ekkán lol asé, habos tabos diyar asé, tarare átot mazé muthor bútore rakón accíl de ére, tarare kúra eri diye fán eri diye hoóde, tara zikká mone hoó ikká gorér, hín de asé, gormentor giya pablikottu zettót fúinne, ya gormentottú ekkán goitté asan óibo, rasta óiye, híyan de asé añárálla faida óiye. Toi añáráttu ehón ek lomborot mazé añárár muk sóla foredde, tará ziín hoór ín fúni tákon, taráre zuab no don. Zuab don mane zuab dileyó lain mozin di faille di faribó de. Héçe honó añára honó ehón 20 bosór, 25 bosór óiye de hítara uddá hotá beggún honó beggún no buzí. Ek decór báca, ek decór mazé aiyóre agagura hotá buzón, gura gura hotá kina honó asan no. To hotá no buzíle tuñí zuab yían háribo né? Yíanolla bóliyaré de asé, añáráttu ziyán óiye yían de asé, Allar torfóttu bálailla óiye. Honódin e decór bodnam no goijjúm, e decór cúkuriya adai goijjúm. Kiyólla añárár koum ehón eçé añárar e decóttu yam killip borom din añárar fuain hoilla gorí guzaredde honné górot mazé. Killip yián borom de górot mazé hoilla guzaredde honné. Añctho 10 zon, fair fañs zon fuain fulai añára de asé, eçé girissi gorí diyan asé. Hítara no goríbo ki, tarár decán tará no sóli hoçé zaibo? Engori házar házar lak lak manúic e decór mazé aiccé dé. Tarár decán tará kené gorí no sólibo né? Ebbe héddur teri don na, yián hono nafosón hotá. Tarár decán tará to sóla foribo to. Añára hodún ottasar gorí diyan nize nize añára báfi rendi. Sai. Beci icca Bangladecóttu aiyé dé manúic ín honó ekkán iskulor mazé fonná no fore, honó ekkán adab hátolot no fa, bidecór mazé hoilla gorí sola fore illa cótot mazé 95% manúic beggún betorikar manúic aiyé dé, bulloi aiyé dé héçe. Honó ekkán torika nái. Maincé hoilé de asé, ítara aró gañr gorí mate. E beçatte ki zanodde beçatte? E hín de asé notija ya dóra háiye no ni? Zindigi betorika loi soillé, super kada tada hoódde, hín de alle anare anare fuain hodún dekíyore manúic aró hóraf ói zargói de.